Selamat pagi sude angka na manonton. Sonari on hita naeng mewawancarai dohot virus corona. Tuan Corona, paboa ma jo sian dia do asalmu, sian dia do hamu ro? Di ilmu haviruson, keluargaku ditanda na margoar Coronaviridae. Ompungku sahali SARS sian Cina, dohot MERS sian Saudi. Tuan Corona, sadia hatop do hamu berkembang biak? Parjolo-jolo sahal hau do. Alai molo nga 24 jom, au berkembang biak ma jadi jutaan kali lipat. Boasa halak i ma jo goarmu dohot COVID-19? I singkatan do i sian coronavirus disease 2019. Jadi, andigan do muse, di dia do hamu mullop? Parjolo sahali au mullop di ujung ni taon 2019 di kota Wuhan, Cina. Olo ma. Jadi songon dia do hamu menyebar? Au menyebar sian angka percikan ni aek na habang di alogo molo batuk, molo nang barsih-barsion. Olo ma Tuan Corona, songon dia, paboa ma jo, songon dia do hamu masuk tu daging jolma na sehat? Godang dalan nami, boi sian mata, igung dohot pamangan. Olo, sadia leleng do masa inkubasimuna? Sekitar 2 sahat 14 ari. Alai nanggodangan do hami 5 sahat tu 7 ari. Olo, jadi songon dia do aha baen hamu molo masuk tu daging ni jolma? Huserang sude organ dalamna, husegai organ parhosaonna. Jadi lingkungan songon dia do na hea lomo rohamu, Tuan Corona? Sai nilomo rohangku lingkungan na kotor, lembab, golap dohot na ngali. Olo, aha do gejala ni jolma na masuki hamu? Demam tinggi, batuk kering, kelelahan, dohot inguson. Boi do caritahononmu secara detail songon dia masuk hamu tu daging jolma na sehat? Biasana molo jolma manjama igung, pamangan, dohot rungkung. Olo ma. Aha na hea lomo rohamu? Selain inganan na golap na ngeli, sai nilomo rohangku na tempat na rame-rame, perkumpulan dan angka jolma na kotor. Aha na bencimu? Sai nibenci au jolma angka na i jabu, na ias dagingna, na lingkunganna koring dan sirkulasi udarana i jabu denggan, na sering markumur. Sude do ibunu hamu jolma na ijangkiti hamu? Daong, godang do halak i na angka na pabiar-biarhon. Padahal sude 80% na penderitaku malum bona so iobati. Sedangkan 17% nai memerluhon ubat dohot perawatan, baru muse halak i malum. Au holan mambunu sekitar 2 sahat tu 4% do. Aha kriteria na dibunumu? Au pamate angka jolma na matua, na adong penyakit kronis, songon diabetes, songon gula, diabetes, dan gangguan pernapasan. Ah, iserang hamu do dakdanak? Daong. Huhaholongi do dakdanak. Biasana hupasombu do nasida. Boi do hamu mangajari hami melindungi diri sian hamu? Boi. So ma hamu i jabu, hindari perkumpulan dan keramaian. Sering-sering ma hamu mancuci tangan dohot denggan. Molo batuk hamu, molo naeng barsih-barsion, baen sapu tangan di pamanganmuna. Jaga jarak jolma na marsahit, minimal 2 meter. Sirkulasi jabumuna sai penting. Baru muse kan paias sude angka perabotanmuna, gagang-gagang pintu, meja, laptop, komputer, dohot handphone, dohot angka na lain, dohot rutin. Olo ma Tuan Corona, nga huboto be sisi burukmuna. Sonari adong do sisi baikmuna? Ba adong. Boi do hulean parsiajaran tu sude keluarga, hupapungu nasida sude. Boi do hupaias lingkungan. Satongkin do boi hubaen na so boi baen ni angka lembaga konferensi lingkungan dunia. Hupapatar ro tu portibi on kelemahan kesehatan internasional. Hujelashon do be songon dia ma jolma i lemah. Hupapulak ma halak i muse tu dalanna. Sai tulus ma halak i mambaen i. Olo ma Tuan Corona, puas do hamu? Oh ya, boi do huguncang portibi on dohot akal sehat dohot nurani ni jolma. Sejarah sebelum corona ingkon asing ma dohot sejarah setelah corona. Terakhir, adong do nasihatmu? Stay at home, i jabu ma hamu sampai dijumpai ubat corona. Olo ma Tuan Corona, mauliate waktumuna Tuan Corona. Open you up like a Pokeball. Open up, tear you out for a Pokeball. Let your emotion waterfall on me. Open up. You OPEN.